PGR VGR apharman kachesong aphan sa adet pangdaklo, penap helo ketum kachesong kehai Tuliram Ronghang atumsi vanglo ladak, alanglitumsi a-banner ta nangsomlo, hadak helo adim ta. Sitame a-banner kesom ahut ta pini abangke ingsek thailo. Lake alangliphan sitame aman kipipe pusi neli pudamji. Athe alangli abang set pensi, alangli masi ketarvek, lasi alangliphan langphlot mate Karbi aphan arat aphan langphlotsi, laso banner abangke alangtum ingsek thailo. Pini arni along tin along ta banner abangke avedetlo. Sopo sedan nanghumrilo lapen sitame dak pini hem kim longle pusi pulo, hem kim longle ke mo philam non hem kim longlang. Lapen alangtum kacheterek aphan ke mo philamlo, non ta cheterek si terek lang kulat kadokave ta non ingcholim sudolang. Laso apotsi ilitum, dak ke itum jasemet per kopi arat atumsi kephochenglo apotsi neli kadokave aphan choningri kangtung lalo, ilitum a-Karbi arat si rengsolo, kachesong songja atumsi rengsolo. Laso apotsi lake Karbi arat si rengso pusi neli pudamji. Nelitum aphan nangrokloklo si laso kachesong abangke itum kadokave atum sitame thurpak me itum chesong nangji. Jongsi chesong, jongsi pachunchedet pute lake ilitum Karbi arat atum therak memepo. Laso apotsi neli isi pethan kangtung lalo, kadokave kachini atum ta dokok tahai, chinidet ta tahai. Lasi non tarik 6 abangke ilitum labangso PGR VGR apharman kachesong aphan sa adet pangdaklo, penap helo ketum kachesongji, si nangtum kadokave arat atum sitame nangchetongdun thaipo pusi thelo lapen laso video abang un-an nanglitum do-an abang share-ik tha, video abang share-ik tha, kadokave atum ta lake non hem kimdunlo dak.